Alunghang te Singapore a pe ker tai tun ra. Tuni lha chu vo cho hoi a e hoi u hi. Nana pam lang ka run lek chai. Huta, huta, khalang ko na lut to to. Kuki ta chanu, ka len do hon tho tho chale. Security hon. Go, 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 go. Kichat kit hon lou. Mi ka fe, ka bou kha. Sa se mi ka bou kha. Gui lhung phot phot na dan hi, ning kuma chu chulanga, anung langa kona ka vet no hi a. Asi langa ka vet ta tu kum hi. Lai kona. Lai gari kan pe han. Gari ei ta kha di di han ya. Horror ging non ni. Ai, dialo ta ka len chop chop hun jing ta chu. Akichai le ka kal hon hon kitoh u ta bol di khe lou lim ka kila hon ding. Happy birthday Singapore. Ai ong. La ka sa hung go le ka kisa atu kit hung ta he. Igenthei toh thil man ho kho. Cheng 10 noi umlou e, khat deh deh classic hot dog kho na. Cheng 9 90 ti chu aman khom pen hi, askani hung got he. Adang la kichoh doh hung he kati. Chulai a hi neh thei kichoh hon in tin. Aman dam thei hu thi na vai. Lai su anga um ha phun phun ni. Ima chang lou. Ei prank u ha. Na prank u he, Singapore ten lang ve te. Na lo ang mal jing tai. Khalai so ko ve lou ta chu, um jo si kha jo wa. Pe ki ga. Alo hang te Singapore a pe ker tai tun sa. Ei ka prank ma na kum song. Singapore te ei prank ati alo hang ta. Tu kya la so long kya la. 10:40 lang. Khatan te bhai a ngun ji tau. Kono ka bol de ma lai su bol de ho. Ena ka siru te, ha, ti u jong pang la la ing tai.